Jaki jest widok z okna? Ale to jest wszystko jedno, tyle bezdotykowo. Gdzie malary? Nawet nie da to sobie popatrzeć. No ja nie wiem. Po co się przyjeżdża na wystawę, żeby się wystawiać chyba. Tak, do słońca. Do słońca to jest... Tutaj akurat jest to dosyć proste. Tak. Nie ma tego co wczoraj, bo wczoraj taka była piekarnia wczoraj, że... My też parujemy. My też palimy. Dziś to jest dużo... Ale my parujemy zupełnie z innych powodów. Z powodu wody. Jeżeli chodzi o mnie, to jeżeli chodzi o poranne parowanie, to zwykle z niedoboru wody paruję. Co? No nie miałam innej szczęśliwej i powiedziała, że strasznie się za mną ogląda.